Yıllardır gönül vereceğim bir hatun aradım. Lakin murat alamadan yitirdim. Umudunu yitirme. Kavuşacaksın. O zalimin elinde benim koklamaya kıyamadığım hatunum var Ertuğrul. Kim bilir ne acılar çekmektedir. Bense burada beklemekteyim. Düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum. Ya ona işkence ederlerse? Ya ona bir şey yaparlarsa Ertuğrul? Ya onu... Kardeş. Kardeş. Onu otağına geri getireceğim Ertuğrul'a. Gayrı onu otağına geri getiremezsem... bu topraklar bana mezar olur. Az sabret kardeş. Az sabret. Rabbim sizi kavuşturacaktır. Ha gayret. Halimem. Seni teselli edecek tek sözüm yoktur. Bu da beni kahreder. Allah'tan başka sığınacak kimsemiz, sabırdan başka tutunacak dalımız da yoktur. Kardeşimin ihanet etmeyeceğini bilirsin. Her sözünde onu korursun ya. Benim tesellim budur beyim. Sen de, anam da, ağabeylerin de kardeşim için elinizden geleni yaptınız. Bunu bilirim. Destur var mıdır beyim? Gel Abdurrahman. Beyim, Konur Alp bir ulak göndermiş. Size bir mektup getirdiğini söyler. O isyancı Alp'i otağa sokmayasın. Ben geleceğim. Emredersin beyim. Oğul ne oluyor? Beklediğim haber geldi ana. Sultanımızdan size mektup getirdim Ertuğrul Bey'im. Mektubun çağrısına uyarsanız sizi sultanımıza götürme vazifesi bana verildi. Babanın çıkışında bekle beni. Nasıl isterseniz beyim.
Yiğit'ten haber vardır. Halime. Ne yazıyor kızım? Ne der Yiğit Halime?